Kay willakuymi paqarin kay Pataz llaqtapi, La Libertadpi. Imataq kaypi pasashan? 13 runakuna mineriapi llank'aqkuna wañusqa alarirunku. Imanaqtin? Pitaq wañurachin? Imaynatataq wañuranku? Unay p'unchaychakunalla kay runakuna mana alarimusharankuchu, chinkaruranku. Hinaspa tapukunchis, maypitaq karankuri? Pitaq hap'iranri? Hinaspa kuna p'unchaykuna alariramun llapachanku wañusqa. Imallataq Perú suyunchispi pasashan? Wañusqa 13, makinku khipusqa, mana p'achayuq ima munay churasqaraqtaq alariramunku. Chaytan kay Perú suyunchispi lliw ninku. Pitaq wañurachinmari karan? Niwanchis, kay llaqtakunapis, kay Pataz llaqtapis unay pachakunamantapacha kallasqa karan kay maqanakuykuna, minería ilegal niqkuna, llank'aqkuna y minería legalpi llank'aqkunawan. Hinaspa ninku kay minería ilegal nisqapi llank'aqkunas kay minería legalpi llank'aqkunata hap'ispa wañuchinkuman karan. Ima paykuna qhawarichinankupaq allin kallpasapayuq, paykunan kamachinankupaq chayta qhawarinanku qhawarichinankupaq. Yacharankichu manachu wawqiy panay, kunanmi kay Ministerio de Interior nin imaymanataña sinchikunata, ejército nisqataña chay llaqtaman apachin, allinta qhawarinankupaq, allinta t'aqwirinankupaq imay imachus cheqaqta pasasqan. Yacharankichu kay Perú suyunchismi kunan watakuna nishupuni suwakuna, llaqtapiqa rikunki suwata, hatuntaraq, huchuytaraq, yanataraq, yuraqtaraq, ichaqa nishupuni suwa. Manan thakñachu runakuna tiyanchis. Chaymi llapanchis allinta rimarispa ninanchis, amaña suwa kachunchu llaqtanchispi. Sichus kayta qhawariranki chayqa, allinmi qanpaq yachanaykin imachus Perú suyunchispi pasasqanta. Noqawanqa tupananchiskama.